Mga kakaibang pangalan ng lugar sa Pilipinas. 1. Malete, Barangay Kabantutan. 2. Pandi, Bulacan, Barangay Masuso. 3. Bocaue, kasunod ng Pogi Street, ang Kalye Buntisan. 4. Palawig, Zambales, Barangay Titión, Mains Bisa, Sorsogon, Barangay Ticol. 6. Benguet, Mat Clitoris. 7. Batangas, Barangay Walang Balahibo, Ibaba. 8. Antipolo, sa Barangay Inuman ay may Inuman Elementary School. 9. Sa SM Fairview may jeepney na papuntang Bigte. Kaya sasabihin ng barker, sinong magbibigte diyan, sakay na? 10. Guagua, Pampanga, Barangay Bading. 11. Quirino Province, Lasingan Town. 12. Tarlac, Barangay Mapuque. 13. San Narciso, Quezon, Sapangmatay. 14. Lukban, Quezon, Barrio Latiti, Quintin, Palawan, Barangay Tinitian. Follow for Part 2.